ƀôn lan dih, lu ayŏng adơi ñu, amĭ anet, amĭ anet prŏng anŭn ñu lĕ. Hơnai tơdu wăt abih, lui abih, ƀu tin tưởng, ƀu kơnang, ƀu thâo krăn kơ bruă Dega dơ̆ng tah. Tui anŭn ñu lĕ. Yua dah ñu lĕ ƀing gih dah ƀu mŭt ôh gah tơpul gah Thanh Thủy kiă kriê hiư̆m pă lĕ. Ƀing gih kiăng lĕ. Ră anai lĕ hơbĭn gih či jing bruă. Yua dah anŭn ñu lĕ. Anŭn pô anŭn rơwe ƀing kâo ƀing kơnuk kơna công an, ƀing dăng črê tơ mơ̆. Ñu hiăp anŭn. Ñu lĕ ƀing gih ngă ƀu đôč, ƀu hmâo tơlơi gih găl ôh. Laih dơ̆ng ƀu hlơi nao kơnang kơ gih. Đưm đă ră hlâo dih yua hmâo dŏ kơ Kơsor anai yơh. Tui đuaĭ ră brih đuaĭ pơ anai. Tơ ră anai ñu djai lĕ hlơi či djă bruă gih dơ̆ng. Tui anŭn ñu lĕ. Yua anŭn, hiam yơh, ană ring ah, ñu hmâo kơnuk kơna. Pơhrăm kơ ñu, ƀing ta ană čri pê ta mă bruă ñu, kơnơ̆ng ñu thâo mơ̆n anŭn dih, ñu ƀu thâo kơ bruă pơnăp dơ̆ng. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng rơwe. Tui ƀing ih lĕ, kơ abih bang. Hơnai. Met wa, plơi anih ta čĕ. Bruă anai lĕ, kơđi čar ñu ƀu thâo brŭ ôh. Tui kâo hmâo rơwe tơdah ih kiăng lăng kơ video tơ mơi anai hmâo brơi pơit mơ̆ng truyền thông, tar ƀar lŏn ala thâo, ih ƀuh. Kâo rơwe lu wơ̆t. Anŭn anai pơhmư̆ ih nao ngă hma. Met wa, ană tring ah. Ih djă sa ƀĕ čŏng, samơ̆ čŏng ih čuh hĭ gơ̆r hiư̆m pă ih mĭn. Kah đe lĕ grŏn. Yuan pia lĕ kang anŭn. Kang kŭk. Hiư̆m pă ih mĭn. Ih tui yua grŏn anŭn mơ̆ hă, ƀôdah ih plih grŏn mơkŏn. Gơ̆r mơkŏn. Anŭn tơlơi anŭn tơ ih thâo pơmĭn mă met wa ană tring ah. Kơ abih bang bruă ta ƀu hmâo ñu thâo đôč ôh. Pơ ih tui ngă hma. Čuh gơ̆r ñu, ih plih gơ̆r mơkŏn. Pơ bruă wia mơ̆ thâo mơkar kaĭ mơ̆, gơ̆ pơdơi laih kơ bruă gơ̆. Samơ̆ tŭ lu ayŏng adơi ană tring ƀôn lan plơi pla ta tŭ hrua ră anai. Gơ̆ lĕ jing pô ba lŏn hlâo. Anŭn ră ih anăm mưč. Laih dơ̆ng anăm hil, anăm pơkah, anăm tŭ ai, ih pô ôh. Yua anŭn yơh, tơlơi anai. Kâo kiăng pơdah anai ruă ruê anai hăng tơlơi sĭt nik. Brơi ayŏng adơi thâo sang klă. Yua anŭn. Anŭn anai abih bang ră anai ƀing ayŏng adơi plơi pla ta anăm hil nik. Pô kơ anai, pô anai, pô lĕ anai. Hlâo adơi ñu lĕ bruă anai dah kiăng mơi pơdjai, mơi ƀu lui kơ ñu ôh. Tơ anŭn ñu lĕ. Mơi ƀu lui kơ ñu ôh. Rĭm ngă công an, ƀu hmâo công an hiam ôh. Ngă bruă kơnuk kơna kơ Yuan anai. Ngă ang pơđĭ pô. Hiăp mưč kơ ƀing tơpul đaŏ. Ñik ñak ƀing mơnuih ƀun rin. Laih dơ̆ng tŭ juă ƀơ̆ng prăk ngăn kơ ană plơi pla. Yua anŭn ñu lĕ, mơi hil mă mơi ƀu kiăng tơ ñu ôh. Tŭ rĭm djă bruă kơnuk kơna Yuan, kơnuk kơna cộng sản lĕ mơi ƀu kiăng ôh. Tơ anŭn, yua anŭn kâo kiăng pơtă brơi ih met wa ană tring ah, abih bang bruă. Tơlơi anai lĕ ƀu hmâo pha ria ôh, Yuan ñu pơčŭt ta ñu kiăng ta ngă ta. Tơm rơnŭk tơm gưl deh, tơlơi djai, yua kơ lĕ luh tơ ñu. Anŭn kâo pơmĭn kâo hmâo tơ kâo kiăng lĕ klă tơ anai. Brơi ih thâo klă. Tơlơi hơdip mơnuih ta. Mông ñu ƀu thâo klă, ƀu thâo krăn ôh. Ñu mông ñu thâo ƀuh ôh. Anŭn ñu hiăp ča, pơmĭn ngă sat tơ ih. Laih dơ̆ng ñu tui hăng prăk blan ñu. Yua ñu pơmĭn ƀu thâo ôh. Bruă pơnăp hiư̆m ñu. Lŏn ala tŭ ƀơi ñu prŏng kăn thâo. Ñu thâo ƀu ƀuh ñu ƀơ̆ng ñu mă ak ñu puă mă mơnăp msĕ ră lĕ tơpai ruă anŭn. Ƀing djă bruă kơnuk kơna cộng sản hơnai. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơtă tơ ih, ih khŏm pap brơi tơ ñu. Abih bang bruă anăm ngă sat tơ ñu ôh. Kăn čăm biêng yơh, anăm ngă tơ ñu ôh. Tơlơi anai kâo pơtă hăng tơlơi sĭt nik. Yua hơget lĕ. Kơpul kơmơi kiăng brơi tơ ih khŏm pap brơi kơ ñu. Khă dah ñu čăm biêng ih, khă dah ñu ñik ñak ih, khă dah ñu mă lŏn ala ih. Ih khŏm pap brơi kơ abih bang kơ ñu mơ̆ng ngă anŭn. Yua anŭn. Tơlơi anai kâo kiăng pơdah lĕ ruă ruê, brơi ayŏng adơi plơi pla thâo. Anŭn yơh mơ̆ tui ih hil. Ih glăk tơ čŏng čah ngă hmar anai. Ih glăk tơ pơkơdơ̆ng, ih glăk tơ čang rơmang kiăng hmâo tơlơi rơngai. Laih dơ̆ng, ih hil nač ih pơdjai hĭ abih, laih ih pơrai hĭ, tơm ƀing djă bruă kơnuk kơna Yuan. Công an anet, công an mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, mơ̆ng xã, ană čri soh ngă công an Yuan ră anai anŭn. Ih pơrai hĭ abih. Anŭn kâo lĕ ih. Met wa. Tơ yŏng. Samơ̆ tơ bruă ih rơngai, ñu ƀuh tơ mơ̆n ñu. Ih pơdjai hĭ laih ñu kơ̆t ñu ƀuh. Ñu ƀuh ta, ih bruă ih ngă ta. Brơi ih thâo klă kơ tơlơi anai. Bruă tơdah ih djai hĭ ñu lĕ ƀu hmâo pha ria ôh, jing ih hăng ñu kar kaĭ jing sa mơ̆n. Ih hăng ñu lĕ jing abih bang bruă. Ñu ngă ih lĕ, ñu puă ih, čăm biêng ih, ngă sat ih. Yua ñu ƀu thâo krăn kơ bruă kơđi čar, anŭn ñu ngă kơ ih. Anŭn ñu čăm biêng kơ ih. Tơdah ñu thâo klă kơ bruă kơđi čar mơsĕ kơ ih anŭn, ñu ƀu ngă, ñu ƀu čăm biêng kơ ih ôh. Yua anŭn. Sa dua dơ̆ng, ñu lĕ hăng tơlơi Yuan plư. Ƀơ̆ng tui kơ prăk Yuan pơgô̆ kơ ñu. Laih ta sĭ lŏn ayŏng adih, sĭ lŏn adơi anai. Prai adơi amai adih, prai adơi amai anai. Yua mơ̆ng tơlơi Yuan sel mơtrŭn. Sui thŭn jŭn blan laih mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih amĭ ama. Khua mơtuan, ayŏng adơi, ơi yă. Ta djai lu laih djai. Truh ră anai hiư̆m pă lĕ, rơnŭk anai lĕ, rơnŭk thŭn 2020, thŭn 2021, ta kiăng tŭ pơdjai kơ găp ta mơ̆ng kơt tŭ yua kơ ta. Yua anŭn, ta lĕ jing mơnuih djuai hrĕt. Ta tŭ ngă hlŭn kơ arăng. Rĭm čô ană čri pê, wơ̆t ƀing ngă công an hơnai, ñu tŭ ngă hlŭn tŭ mơ̆n. Anăm mĭn lĕ ôh ană plơi đuč đač lah ngă tŭ ngă hlŭn mơ̆n. Công an kơnuk kơna ñu tŭ ngă bruă Yuan hơnai, ñu tŭ ngă hlŭn tŭ mơ̆n. Ñu nao dŏ văn phòng arăng anŭn, amăng sang ƀrô arăng anŭn. Ta ih lĕ ñu mơ̆ ngă hlŭn. Ñu glĕ pơ sang ñu tŭ ngă hlŭn arăng đôč. Yua kơ kâo lĕ arăng tŭ ngă hlŭn. Ñu ană biă ñu anai, ană čô ñu anai. Laih sai huă ñăm ƀơ̆ng kơ tlam anai. Laih anŭk dŏ sơng đih ñu. Ăt tŭ ngă hlŭn sơsel. Ñu hmâo tơlơi mơak sa mơta lơ̆k kơ ôh. Yua anŭn. Anŭn anai ƀing ñu hmâo pha reo ôh, ñu mơsĕ hăng ta lĕ khiêl, pơgang, brơi ƀing tơpul Yuan. Tah angin hơjan tăm ƀing ñu tăm yơh arăng nao pơrai hlâo. Ƀing Yuan tăm ñu pơmĭn tui anŭn. Samơ̆ ră rơnŭk ta anai hmâo ta ôh ayŏng adơi ƀôn lan plơi pla. Ta ƀu hmâo ngă mơsĕ anŭn ôh. Tơpul kơmơi ayŏng adơi plơi pla. Wơ̆t anih ta jĕ. Wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Prăng anai adih. Jring jrê đe pơnar pơ ôh, tuar kuar lŏn ala. Ta pap pơ abih bang ta ñu. Ta anăm ngă ta ñu ôh. Tah ƀuh ñu ngă ta anŭn jang čen, ta pơhrăm kơ ñu. Tah ih ƀu dưi pơhrăm kơ ñu, ih kơ lĕ brơi tơmơi, mơi ih brơi ñu, hiăp trực tiếp mơi, mơi brơi ruă ruê kơ ñu, ñu tơpul thâo klă, tơdah ñu sŏng khĭn blŭ mơi. Yua anŭn. Yua anŭn tui ta ih lĕ nao kiăng djai hĭ, ƀôdah kiăng ngă sat kơ, ƀôdah nao kiăng nao čong hma kơ, ƀôdah kiăng nao tlĕ mơnơ̆ng mơnuă kơ, tơlơi anŭn ñu ƀu găl ôh. Yua tơlơi anŭn lĕ kâo ngă, ngă dăng tơpul đôč. Tui kơ mơi ruai lu wơ̆t laih. Prăng rai ta djai yua kơ Prăng mơ̆n. Mi trŭn ta djai yua kơ Mi. Yua hơget lĕ, yua bruă kơ mơsĕ hăng tui, hăng ta ih ruai, ruă ruai ƀơi kâo anai yơh. Anŭn hlâo ta thâo laih tơlơi anŭn ayŏng adơi met wa khŏm dŭn ta tlut hlung kơ arăng laih. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă lĕ. Ta ngă amĭ ama ta kiăng hmâo ană biă anai yơh. Ngă hma pơdê. Ta kiăng hmâo boh troh. Kiăng hmâo boh. Pơ mơ̆ tơ ñu ta ngă hma. Ta ƀu kiăng boh troh. Ta kiăng hma đôč. Samơ̆ hmâo mơ̆ tŭ yua kơ ta. Yua anŭn. Ih nao wah kan kơ kai. Mơ̆ ih nao pơ ia ih kiăng hmâo kan yơh. Ngă bruă kơđi čar hmâo ƀuh hmâo pha ria met wa ană tring. Ta kiăng kơnung djuai mơnuih. Anŭn kâo hmâo tŭ sa čô kơ ih, ih kiăng ngă khua. Ih ngă khua ih pơdjai hĭ abih ayŏng adơi plơi pla ƀôn lan plơi pla ih. Pơ ih ngă khua kơt tŭ yua. Yua anŭn. Ih dŏ sang anŏ dŏ đaŏ bơnai ih pơdjai hĭ abih ană ih. Pơ tơlơi ih ngă amĭ ama kơt tŭ yua. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng ruă ruê brơi met wa ayŏng adơi plơi pla anih ta jĕ brơi ta ih thâo klă. Ƀing ih anăm mơ̆ng hăng Yuan čŭt čut ôh. Mă mơ̆ng tơlơi Yuan čŭt čut anŭn mơ̆ Yuan lĕ ƀuh Yuan lĕ ƀuh yơh sơkơi anai sat. Ih ƀuh ih nao pơ huyện nao pơ tỉnh thôi. Ñu điều tra ta. Yuan hmâo taih ta đơi lu. Hiư̆m pă Yuan, Yuan čŭt anai Jrai ta yơh taih ta. Yuan čŭt anai Jrai ta ñu mă cơ hội anai ñu čih. Yuan điều tra ñu lĕ ôh. Ŏng điều tra thâo biă ñu lĕ. Ñu ruai khai tơlơi soh ñu. Mơi điều tra ñu ƀu khai ôh. Tơ ŏng điều tra rơgơi, rơgơi ñu lĕ. Mơi đĭ ƀơi krăn ôh. Prăk blan lu mơ̆n. Ñu ép cơ hội ayŏng adơi ah, ană tring. Yua anŭn. Anŭn dah ñu nao ƀơi kơnưn quốc tế ñu lĕ ƀuh yơh. Mơi hmâo taih tơ ñu. Ñu dăng Jrai ñu taih tơ ñu. Dăng Đê ñu taih tơ ñu. Mơi hmâo taih ôh tơ ñu. Ƀơi anŭn ñu mă cơ hội ƀuh yơh. Dah Jrai đăp djai, dah công an Jrai đăp djai, dăng ta mơ̆n. Hiư̆m ñu lĕ, mơi anăm ƀuh mơi ră mơi čơ kĭ mơi pơdjai, mơi pơdjai. Dăng tơ ñu pơdjai. Yua anŭn. Tơlơi rơnŭk điều tra kơ mơi kơ hlâo hlâo dih anŭn rơnŭk thŭn 2004 hlâo dih mơsĕ mơ̆n. Điều tra kơ mơtaih. Yuan ñu hmâo taih ôh Yuan ñu. Rai Jrai dăng Jrai ta taih. Jrai plơi dih đa plơi, đa Krông Pa. Đa plơi, lu plơi pơkŏn. Đa mơ̆ng Čư̆ Sê, đa mơ̆ng Dak Lak, ñu điều tra, ñu taih. Tơdang Yuan, mơ̆ng anŭn lu, mơ̆ng Yuan kơ ăn Dak Lak, ăn tơ ñu laĭ anai dih, ñu mơ̆ taih ta ƀing ñu. Kơnơ̆ng anai hiăp mơak yua lŏm tui, samơ̆ Jrai rơtaih. Samơ̆ ƀing gơ̆, sa ƀing Yuan anai yơh brơi Jrai rơtaih dơ̆ng ta. Điều tra ta, taih ta. Yua anŭn, ƀu pô taih ta anŭn hiư̆m pă, ñu pơđĭ bơgrat gơ̆. Tơlơi hŏk tăm yơh anŭn. Lĕ ñu lĕ, anŭn, ih anŭn thâo biă mơnuih hiam klă. Lĕ hiu ƀơi đảng ñu lĕ. Lĕ thâo hluh đảng ñu lĕ. Lĕ dơ̆ng mă bruă djơ̆ hăng tơlơi kơnuk kơna kiăng mơ̆n. Anŭn ñu lĕ. Lĕ dơ̆ng ñu lĕ, ih sa čô mơnuih rơgơi mă bruă anŭn, ih khai kơ̆t ƀing mơnuih ƀu khai ñu khai mơ̆n tơlơi soh ñu. Ñu hmâo tơlơi soh. Ñu khai tơbiă abih ih ngă anai. Anŭn mơ̆ng anai pơanăp mơi pơđĭ ƀơi ih lu hloh dơ̆ng. Anŭn anai, anŭn Jrai ngă công an ta anŭn lĕ ƀing Đê Jrai Bahnar lĕ ngă công an lĕ ñu kơtưn ñu tơlơi hŏk yơh. Ñu lĕ kâo anai rơgơi biă mă kâo thâo điều tra arăng. Tơdah ƀu djơ̆ ôh met wa yang tơ ƀôn lan. Tơlơi anŭn lĕ leh luh hăng kơnuk kơna kơ đảng cộng sản. Kơnuk kơna đảng cộng sản ñu brơi dơ̆ng ta, pơčăm dơ̆ng ta, ngă dơ̆ng ta ră anai. Yua dah ta hmư̆ ôh tơlơi anŭn. Ta djai yang tơ ta, ta lu. Samơ̆ tơ kâo hmư̆ lăng dah ia pa dih. Kah, anŭn, ƀôn bruă, ruă ruai hăng kâo. Lĕ kiăng hil nač mơnam añ tah, arăng ngă. Kiăng ngă, kiăng nao pơrai, kiăng nao hil anăm yơh. Samơ̆ kâo lĕ tơlơi anai abih bang ih khŏm tơi, anăm abih bang bruă anăm ngă mơsĕ hmư̆ ôh. Pap brơi kơ ñu đa. Yua dah ñu thâo sang ôh. Dah ih ngă kơ ñu pơ ană biă ñu, hlơi wai lăng. Ană biă ñu đa djơ̆ kơnung ta. Ayŏng adơi đa djơ̆ met wa, kơnung djuai mơi kơtăk ta dah, kơtăk ta sosel. Ta ngă ñu hmâo pha ria ta čŏng tơngan, tơkai ta pô, čŏng tơngan ta pô. Ta pap brơi kơ ñu, yua anŭn ñu thâo sang ôh. Pô hlơi ngă kơtang, ngă sat ih brơi Facebook ñu, ƀôdah số di động ñu brơi mơi blŭ hăng ñu đa. Yua anŭn pap brơi kơ ñu. Tơlơi anai lĕ ayŏng adơi plơi pla tơlơi luh Yuan lu laih. Yua anŭn met wa. Anŭn tơlơi anai lu lu kâo kiăng dah ayŏng adơi. Abih bang, ƀing ih anăm hil nač, anăm ngă tơdruă ôh. Yua dah abih bang bruă hrơi hơmông, abih bang mơi.